أزول في الأول أن سوفي سوان ثيرو كزاي مثلا وستنو جارة ديال سواق وتقارنا لها ورش ديال لاكول وتقارنا لها ورش مقرانا ديال اليونيفرسيتي ثيرو كزا التاويت ديال لوفان سوكاع بوض كماس إتلال داركاز ولا شوي توغال داركاز يدلا للداركاز يا خاطر الساكين نكينين بذرن ديسميو بويند يعني بغان هذه سيمسن بويند اسميو بذرن ديسميو جيوث لا فيديو عند الدنان المولود عيبو دنين هذه السوسم نعمولا شاد نجبذ لدوسيد عيبود كتشيني القبة فكسبتو كتي لا سيركيلاسيون قرافي تتو المام لا فاف قرافي تتو جي لانسيكا الو سوسم كان خاطر انا مش ما مكتش كدنج هذا سني في فطر وكذا لي جوان القبه افترض البولي داخل الجي في نسعى الحفاف بارتو توزر قروي الو خاص سوسم خاطر ما مكتش فاك دنج في هذا ريبرتواري اقلا كنت ولوم لا فيديو مدينة سوسم نمولاش اجبد على الدوسي اللي هو الكشين إيه نعرف ويد لي دوسي وجبك نعرف ويد لي دوسي أي إنسان هذا في المذايبود سجلة وغرض تخل مدو نوتر فيديو تهدر داف كلش جفت دوك تحكايين أن كاين شي بورتي هارد كاين سابر شي بورتي هارد كاين حملة جي اس كاو أن كاين اللي هذي الكوميتي تشوف كاع تبغى تغلط أي نود حاضرة تهضر دوكا فين نظر لي دوسي ولاش لي دوسي تبغي ضرر ويا نو تعيط تو حتى نو مي تاوي لي دوسي سورسوت لي ديال لا فيديو مي وكان المولود يبغي نسي هضر خاطر لو كان لان لي دوسي سي 92 هيا كي اتلا غافا افا فتيزت لا جيسكا تو داك الكارجون كتشيني ارتي بغورض يوكل دو هضر اجي في الدوسي المولود يبغي تينا تنجبد تريد لهنا وكتر جونا لا كتشيني وما عنا كتشيني حليل وكتشيني غارة وكتشيني أمو غارة إنا يسلوني سايت من قلة تذكر ربي سر خير سما حتى سايدي دينا وقلت ويتي دي صندق وكتشيني أمو غارة هاد الأمة هو كذا كيديش كاع مي هو كذا كيديش كاع زريغا شو هو كذا ني ساعه دوشي في الناس ما كاينين يا داك يدير كمل كان كاكين يوثيك ربي سبعه زلم على الغار وين تبع نزل مع الغار هادي توقس نكيني ساد الحق اي سكريتي كي لا جيستيون اي سكريتي كي كوين خدمة دي تربع لا جيسكا كوين خدمة اسميلا اسميلا بريزيدون ساد الحق اي سكريتي كي ما بدفتش مدويه ساعه نقولها مي باش تبدل غادي يشبيو المولود عيبود إيه والله ما ما سلحاش انا ما سعد كلش على الطبله ايتيك التاكي ذوي قال لي كيديش كاع انا راه يندمر كاع يندمر ما تشيكش يندمر كشي لي كشي لي ولاش ضابزات كان كيقول اشو القيمه سيادي لا جي اس كان اشو تخدم لا جي اس كان باش تهضرو لو كان يعني لو كان دوني تاع فوق في دار نيت الحو فوق راس الحو تمرتكين تفهمت السم سميه الكازر اي تو هذاك دملا هاك الدفكه تواليض تواليض اين لا تواليض ام اشو يسعى المولودي بود اسمون قرا المولودي بود سي لو غارديان دو طومبل ثاسس بوخا ثاسس بوخا منصح سواج بضيد ديال لا فيديو سكميت ديال لا فيديو خشيني بورت بارول امشير بورت بارول امشير بورت بارول يغال يبغض الوقت عند الشغل تبدر ديشميو دونك واجب اكيد باسكو تبدر ديشميو كانوا حاجة نظن مسيو عيبود مسيو بورت باول تفهمتني لي سي بورتور فاش وختيني ذي لي ماتش عميكو هذه لي ماتش ويكلو جامي تو سيرت باسكو كنتي تا ودا ذي من اسباس ما مزال لي تيكي وماتش ويكلو علاش لي تيكي انت زرق الخرايبي
اوكي كنت ولام اشد هنا لا فيديو هادي باساج هادي انا خصيت مازال خصي تعاود مازال كازيت ليا ايش كان الوقت ايوا كنا داويض تفوس خاصك اني اتعطل شويه ايش كان الوقت معليش روح شوار ويكاد كي يجي تاكن يجي تاكن لي زانفورماسيون او تفوس او لي برا خاطر نشتاكي يقراش المثل اللوم اللي لا نعرفوش شنو لا نتي داف تاغاط وكي نروح دايما وين كل وين اشو غا فكت تم زوخت اول قال يحمل نجي اسكا هادي زوتونتيك فكت تم زوخت مليحة تسد ما شاو ندير تعلم موك بلي كتقوى سعدان من هنا انا لاكافي وكن نلعب لاكوب دافريك لي تيزوزو ثمنا انا لافاف ايوا كنا نلعب لاكوب دالجيرا كنت بلي دا تيزوزو اشو غار اخاطر ناند لو ستاد نوال لي با هومولوكي الف درا 20000 لي بلاص الو كنو كني الف درا 20000 خاطر نلعب لا فينال دو لا كوب دافريكا او 81 ونلعب لي ماتش دو كوب دافريك ونلعب لي كوب دالجيري نلعب كلش اشو غار اخاطر يونس كواس 11 سنين هي قاعد فيه خدمنا ندوسي تنيس نلافاف شي قاعد دان دوسي خدمنا ندوسي 14000 بلاص الور 14000 بلاص اسمين نو حد عندنا وي لوتوريزاسيون وكنا نلعب في زوج انا نعرف انا ندوسي نون 14000 مخوان كان يكسع دان داك وذن اروح عند ايوا كنا ديك تيلن وفان واقيلا 18500 19000 لا ديفيرونس ني اشو ديكلارين 14000 سي ديكلار ديكلارين اوفيسيالمون 14000 خاطر في 14000 اللي كان على محاسب او نيفو دي زامبو او نيفو دي زوتوريتي دو ليتا اي تامبريمين 20000 لو دوسي لا فيراكي اثاغوري لا ديفيرونس ني لان 5000 بلاص اي تامبريمين كني وكادني يوكا جيبنسن قريب 100 مليون في 15 يوم هات انا فاشو اتشالكي جينو كلي وبغانا راه اتكمل تربع لا جي اس كا لكوفري داكي دبويا كاكي ذا شتاكي كانين وحملنا لا جي اس كا حمل الجوفنسن هذا وندفكا لي بروف مازال وندرنو اي نظر وكذا كي هضرنا كلي قالنا كي نحمل لا جي اس كا نكوني نبغى نتحوس لافنير لا جي اس كا نبغى نقعد لا جي اس كا وقال لي عيبود يكره لا جي اس كا زي كني اسميتنا ضحاني كني وحدي هذا سابوتور يحمل لا جي اس كا سوفو عن دعايات اشحال دعايات مازال دوغا لا غرست الساكين هذا وندملا بالليك وقال يحمل لا جي اس كا وقال يكره لا جي اس كا الساكين اتواليم اشارة دينير افيد تو وكذا كي يقارن ان تحوس بصراحه نجي اسكا وكذا كي وسند اي مصلحه نسن عند سلم سميتنا غان كيني اسميت قرا قريب 20 سنه ياكي يتنضحا وحدي اد قرا بليك لا جيستيون كي اوت الهاره يا ترى ترى كون وكذا كي اهضرنا كل انسان هذا شو غير يغلق الشركه على الساكي ويلا ران الوغ سي تان سيركل كي اكزيست دوبي لي زاني 70 اشو رسمي دو سا جيزي اسمي دو سا اوريدو اشو تنتبو ما ران اتلي من الشركة ديال ستالين دينا اكن لا جي اس كتربح 50 مليون شهر ماشي غور وناس نتاويهم ماشي انت النظام يا اخي تاع الممول كل روح حتى توالي انت عندك ستالي جيزي عندك ستالي اوريدو اشو غير الكيراني بودا وين دا لوتر تيزي وزو اون فاس لو سير اون فاس لا الكوميساريا نتا 1400 متر كاري وين لو كان ناخذ دنكيني شحال دي بردان عدا دي لي بلاطو تيليفزيون ناخذ لو كان كل يوم دي دا تيزي وزو غادي يعدين دينا غادي يسير لا جورت 30 سنة نعم 35 سنة يقيس كواشمي يتد بويلا جي اسكا يقيك فو باتيمون وما هذا ما تشكل الخدمة سكنت في الباركينغ يم دوكان نون خدمت في الباركينغ تا وين يصور دي
ومن بعد ابري ماشي كفا الباركينغ شنو فمن عند لي شابيتو اتشكلوهم لي شابيتو اي ويا انت كسلمو كل انت كد شعور انت قمريو انشتاكي كل اسم صلاح اما الناس قال ما صعيب ود يكره على جياس كذا صبوته ها نايت حويس الخدمه لكن قارن ستروميث اون كول بورت دي مونسونج بور فير اير كلكان سي لا بير دي ميشانستي وين يشكي ديفن افرغاز وين يتاوين الكذب يشوفوا الكذب افرغاز ايوا كي ناس كرهن الغاشي دوين يدير البطل مقراح فما يشكرهم على الغاشي وزمر مارا وزمر مارا ويا نوض تصوض مارا تيفن تيو الساقي اسبوع الساقي وكذا كي يكون ويو كان يقارن تحمل من لاجياسكا اش ورد نتقمارا اسميت قران كاين لا سومبلي جينيرال اللي كتبدل لا كومبوزون كاين اللي تبدل غاز تبدل وكاد الا مدخل عند سلام اسمي خدمن لي سومبلي جينيرال اشحال العوام ياكي لي سومبلي جينيرال 15 دقائق ويا نص سبوت هضره 15 دقائق اتعرف دمو كيفاش نول كل شيء لها كل شيء جالس كل شيء ملح اسمي وند قران كاينين الا كتبدل لا كومبوزون د لاسومبلي جينيرال تولا تا لاسومبلي وكاز ني الا نزيك اسم تواليب اكد وكاز الا نثورا لو كان ماشي لو كان ماشي المسرح تحويس لو كان لاجياس كتحمل تيلا تقبل اتقبل ما ديت لي زيليكسيون امسينا لك 2006 23 ديسمبر انت دينا واش الوايب اللي كتخدمها اتفاق والي واش خدمها ومعنا مدينه المولود بود البريزونتير جو في اتر كانديدا سنا ماش خطي انا وتخدمها على قيمه كاك شي قيمه خاطر المصلحه نولوا ما تبدل 2020 السوالمي وكنا تبدل وكذا كي لان وكذا كي لان تورا ديال الكود ديال السياسه وكذا كي ما راس قرم الى قاد يروح للسياسه يا هل ترى كيفني ديبوين يا هل ترى كيفني شكش من داخل لي موب ادخل ويك بوتين في اللاس ادخل ويك رفضني فاس نول في اللاس الساكه انا تندمم ديك الشيء لو كان يميرني يتبدل شوال دي 2006 على ليميت 2006 الو كل كيني صافي سي 92 راه تكافح مي لو كان تبدل سوق السني سي 2006 راسي جا على سي 2006 كان تي لا سي كيف راه شغليس دا شو كصوب لا جياس كابو سكي قوان دوك شو كورن قوان دوك سي تبدا لا كلوشارديزاسيون ادخل ويتي صوب وكذا كي لم تولد في السياسه وكذا كي انا يهضر نور كل وثني ديبوين وثني ساسن دينا دخول وي دخول وي فوز ات ريسبونسابل دو تو سكي اريف على جياسكا اوجور فوز ات لي برومي ريسبونسابل باسكو ثام ذموك سوسم موك ثام ذم كما فوس تيلو نتوضا على حالة بوشتكي معنا تفكى ما فوش تعام ذم شكراب بني يسوس من الوقت ني إلا يعمذن عيتشكا سبوب مي سبوب ميادات وين ياكي توالاس وين ياكي لي با بروبر وين ياكي ايش دوموندي الخدمة وين ياكي يوكر لا جياسكا وين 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 إما كوارن دخولوي هادشي ديال المولدات ست بوث ست بوس على هضره انشتكي يو كلي الساقي اتنو موال ينايس نتزاول يا النوال نتزاول يا النوال لو كان سامي العقل كنت المعقول لو كان في الصح تحمل من جياسكا تيدي نقدر تخدم من الخير كون ويت خلامت ورد تجي مشمة وكذا قال يهضر لك
هاي انتي دا شو ساج جياسكا اسميتي تقران كي دي تقار ميد لا جياسكا تسعقسا انتي دا شو سا او انت فكات تبوت او انت فكات تبوت ثلاثة اخام من دينا ركوبيري ما كاد مساكي ثلاثة اخام دي لا نوفيل في اخام من دينا ركوبيري سو بونيو باسكو وكالي هنيز دغن ورسان اوكين رولاسيون كلا جياسكا وثنت عندها لك تمسك دي باراني نروح حتى نركوبيري الشركة نروح حتى اللي تبعنا نعطي شي شاقور هذا غوث وقال لي سانتي سورة اش ورد انت قمرك افاش تاكي اف الباطريك اش ورد انا مشمع اين ها ناس راجو من المولود يبود شحال يتخلص شحال يكسع شحال يشتاك لا جياسكا ها اكاكي ونقارن ها سكرا بوين يخدم من الباطل هكا كي راس تضرب الباطل يوجد مالا الباطل يوجد مالا الجز دا الجز يلبذا انا ما يموت انا ما شد ناس اقصو معاك الا المثل يدي قارن باللي كسكرا بوني يبغانا اليهود ثو درث بورجاز سالباطل أكد الكذب إلا يهود ثو درثيس ستيزت أكد الحق توت بيرسون كي فو ديتروير لا في دو كيلكا بار لو مونسونج و لانجوستيس فيني بار ديتروير سا في بار لا فيريتي و لانجوستيس أثنا يتمثل ذا شو هذا ونديني غساكي كانت تفوت النظام أني ذا وقا ذا قين بك سند إيوا كنا ذي سمسن خطر روفان راه ميسن تفوت تنفك تقنيت عند روحن إيوا كنا سمسن المولود يبود أتشكن طوضن ذيكس تيكل تاكين روحنا هذي وثا راديو قال ناس راديو جو روحنا عرضينا بوين ديون بوين ديون خلصنت ها بيان سور يفان بوين تيد إن يسن المولود عيبود ساغ لي بروب ساغ تفوت بليك المولود عيبود ما يروح على سبونسور يتاوي يسيدري من سداو الطابلة أزكاين الصباح ميسلي يتمسال تاكي أزكاين الصباح روح غورسن على راديو ناسن سيدني دينا نمسلاينا كين إلا قايتي داويم ثورة إنا ون ساعة تفوت إلا قايتي داويم داوي ثورة أديا ون تفوت هاكي إوا كنا توالين إجايرين مرة القبايل بيان سور ذوكا لي تاعنا تمسالت خاطر ذنيني ذنيني لي سيبورتي على جياس وكينا يتفكين إسميس وكينا يتفكين تليفون الناس تورا توالين لا فيديو سلتاس مليح سلتا شو دينا لانيماتور سلتا شو دينا سعدي اتواليم امك يعني البطل يساعدين في المولود بودي وكل السمس Où est le fameux supporter qui a porté de graves accusations à ma personne. Alors, le fameux supporter nous a répondu il y a 10 minutes qu'il est dans l'incapacité de venir, non, car non. Sa femme est à voilà. Non. Je vais vous dire une chose. Faudal. C'est des gens qui sont là pour salir les personnes. Anam. Et quand on doit salir quelqu'un, il faut d'abord être propre. Anam. Ce bonhomme-là, il a été envoyé. Je vous le dis et je vous le répète. Ça fait depuis lundi au lendemain de ces accusations que je suis venu ici avec mon fils pour vous demander de me donner les coordonnées de ce monsieur pour pouvoir lui demander de ramener les preuves. Alors, si vous me permettez, vous me dites
il n'est pas venu, il a sa femme. C'est ce qu'il nous dit. Il aurait pu vous remettre les preuves. Ok. Il a dit qu'il avait des preuves. Il aurait pu. À la limite, il a sa femme qui est grave, là, égyptien. Mais il devait vous remettre les preuves pour les montrer à ses supporters, à ses fervents supporters et à toute l'opinion publique nationale. Je crois qu'il est de mon devoir de répéter ce que m'a dit le fameux Sid Ali. La première des choses, il est plus que confondu que toi et que nous tous. Parce qu'il a insisté le jour où il est venu ici, comme quoi il sera juge de ses, comment dirais-je, responsable de là. Où j'ai répété la question trois fois. Une fois que ça s'est passé, je vous confirme, je le connais, sa femme est réellement à l'hôpital et même gravement malade, jusqu'à maintenant. Il m'a chargé de s'excuser publiquement et de dire à Ibout que la prochaine fois, je peux venir. Là, il peut venir. Sa femme est à l'hôpital à Bir Traria. Ça, je vous l'assure personnellement. J'y étais. Il a dit qu'il a mis un nash parce que quand même, Naoussani, pour s'excuser auprès de toi et auprès du public qui l'a entendu, ce qu'il a dit est faux, je lui dis, donc il est envoyé qui m'a dit ou pas, voilà son explication. Donc il n'a pas de preuves. Non, pas du tout. Voilà ce qu'il a dit. C'est un fervent supporter, il a été, convaincu par deux supporters de Tizi Ouzou, comme quoi, voilà. Donc, j'ai raison de dire qu'il a été envoyé. Ah, pour ça. Tu viens de dire. Ce que vous affirmez. Tu viens de dire qu'il y a deux gars de Tizi Ouzou qui lui ont dit Adar. Je ne peux pas te dire qu'il a été envoyé. Ça, c'est pas moi qui parle, c'est je parle au nom de la personne. Il est vraiment. Il s'est excusé mille fois. Ils m'ont confirmé que j'ai un dossier que tu peux faire. Il a dit que tu as fait tout le monde. Je vais m'excuser aujourd'hui. La prochaine fois, il a dit aujourd'hui, fais-le pour moi. La prochaine fois, on dit. C'est tout ce que. Il a vidéo, l'animateur, Sadi, belli que si Dagui, il dit qu'il n'a pas le mot de l'aïboul, il n'a pas belli que tu as gardé si Zouzou. Il va connaître à lui-même, belli que si Raya n'a pas le mot de l'aïboul, il a un milliard. Pourvu qu'il y ait une autre, il y a une autre. حنا كيهني ضر نكيني ضر عثين خطر زران نكيني وساغر السومة نكساغر القيمة ماشي السومة ساغر القيمة نهني هدران حالة سي صوردي خطر زين كان يسوى زين كان يسوما نكيني ساغر القيمة وساغر شمع وساغر المليار وساغر شمع مساغر القيمة ساغر الدينيتي ساغر النف ساغر ثير وكزا سمعنا من بعد راديو هذي كيف راديو جو يسد يوني مدبر تربع لاجي اسكا ثاقديمث يسد يوكن هذي سكدب اين دنيا ينداد باللي كوشيغ دا خطر المولود عبود ابدر ديسميو Monsieur Iboud m'a accusé d'avoir encaissé de l'argent de Rachid Baris.
Je tiens à démentir fermement cette histoire. Ni Baïs n'a pris l'argent, ni moi, parce que moi j'ai été. Il a montré un papier une fois ici que la personne n'a pas lu jusqu'au bout. C'était un mandat du bureau de la GISCA qui m'a mandaté pour aller ramener l'argent de chez Rachid Baïs qu'il a encaissé lui parce qu'il avait un compte à Marseille et que la GISCA n'avait pas de compte en devise. Ce n'était pas dans son intention de voler ou de détourner. Ça, je peux le confirmer, l'affirmer, je persiste. Ok. Je suis arrivé là-bas, donc j'ai vu M. Rachid Baïs. Il avait un problème de, je crois, avec la banque. Il avait son compte bloqué, donc il ne pouvait pas faire de chèque. Entre-temps, bien avant ça, le consul de Saint-Étienne nous a appelé au moins 10 fois à la GISCA pour nous dire « Aïba alaikum, la propriétaire de l'hôtel où la GISCA a passé son stage, réclame son argent. » Donc ma GISCA à l'époque, l'hôtel sous la présidence de Youssfi. Ça n'a jamais été Mouloudi Boud, le président, c'était Morad Youssfi, et lui, il était son adjoint. Enfin bon. Premièrement, il a menti sur le fait qu'il avait payé le stage. Jamais. Il a vendu sa voiture pour ses dettes personnelles, ou je ne sais pas, il n'a jamais payé le stage. C'est d'ailleurs, s'il va dans le bilan 92 de la GISCA, s'ils ont gardé les archives, il va trouver les traces. J'ai envoyé un mandat avec l'argent que M. Baïs m'a donné, 100 et quelques 106 000, je crois. Ok. J'ai envoyé un mandat à la vieille, à Moron-les-Bains. Et j'ai acheté des tenues pour la finale de la Coupe d'Algérie contre Chilaf. Ils m'ont appelé du bureau de la GISCA, ils m'ont donné les tailles, les pointures des chaussures. C'était des survêtements bleus, et verts et bleus, et blancs. Verts et blancs et des chaussures 3 bandes, Adidas. Et le reste, je l'ai ramené. Donc, le transfert, c'est Moussa Saïb que Rachid Baïs avait récupéré pour le remettre à la GISCA. Lui, à ma connaissance, je ne peux pas être sûr parce que ça fait 25 ans, il a payé une facture de Duarig pour un montant de 60 000 francs, je crois, 60 et quelques. Il m'avait remis, c'était pas à l'époque de la GISCA. Il y avait une facture là-bas, il l'a payé avec cet argent. Mouloudi Boud a toujours été un demandeur d'emploi. Le jour où il faisait la caravane avec ses camarades, Jamal Ben Hadi compagnie, ils ont fait un pacte oral, binatuhum, بلي على فا ولا راح نجي ولا راح نجي نعمي واحد لوي لا بري دونك داح هكذا ايتاريت ايتاريت مسوني دو مارسونير ما صافي مالو كيو مسوني لا جوي جيتي بريزيدون دو سيكسيون الى جوي اي بي اي فا جوي غراتوي لي تون شونجي لوي لا جوي لا بري ان ابارتمون ان لوكال ا ليبوك سون لا جيسكا il aurait pas pris c'est normal. Est-ce qu'un jour on a entendu de l'escoulé, à ce qu'il couffé, et moi, je suis fait la jouer là, il ne va pas lui enlever ce droit là. Il a fait ce qu'il a fait de bien, il a fait de mauvais, maintenant après c'est aux gens de faire la part des choses. Donc, occupe-toi tes affaires, avance, aide le club si tu peux. Il dit que ça fait 50 ans que je suis à la GISCA. Concrètement, je le mets au défi de dire qu'est-ce qu'il a apporté à la GISCA. En 50 ans. En tant que joueur ou en tant que gestionnaire? Non, en tant que 50 ans, ouais, je suis joueur, gestionnaire, il n'a jamais été gestionnaire. Il a été dans la direction du club. Ah non. Avec Youssfi. Voilà, non, Youssfi est parti. Mais lui, après, il a arrêté. Ils ont arrêté en même temps. Non. Il a pris une année, Mouloudi Boud. Youssef Darwana, il n'est qu'à Karou, il a Farda, ce Zemirara. Quand ils ont été demandés, à l'époque, c'était Profilor, le groupe Tahoum. Youssfi n'a duré que pratiquement un mois. Et après, il avait des problèmes personnels. Il a quitté. Et c'est l'autre qui a pris... Non, ils ont pris une année. Quoi? Comme président? 6 mois, Youssfi, 6 mois. Et aucun supporter, il le sait. 6 mois. Après, il a laissé Mouloudi Boud. Avec moi, écoute, moi... Il y avait Rabah Mengilti. Avec Liban Mujba. Mouloudi Boud. Je les connais. Rahou, ils ont demandé des salaires à leur barab. À l'époque, c'était Profilor. Moi, je sponsorise, je ne paye pas des salaires. C'est là qu'ils ont... Après, déjà, Mouloudi Boud, il n'y a qu'à rouiller ou d'un farva, c'est très bien, il est... Il n'y a que je ne peux pas. Allez-y. Mais quand il parle de Hanachi, allez, ça a le venin, on m'arrête. C'est vrai qu'il m'a malawi à dar, malawi ben, tu as des cadavres, Olaf, les armoires. Donc, vous avez vu la vidéo, vous avez entendu tout ce qui a été dit par l'ancien vice-président de la GSK. Qui a remis en cause tout ce que j'ai dit. D'ailleurs, il dit que tout ce que dit M. Aïboud,
C'est des mensonges, il est en train de mentir. Donc aujourd'hui, je suis dans l'obligation de détailler toutes les vérités concernant cette histoire du transfert de Saïb que j'ai porté sur mes épaules pendant des années de mensonges, encore une fois, pour porter atteinte à ma dignité, à ma personnalité. Donc le premier mensonge, c'est qu'à aucun moment je n'ai cité son nom. Je vais vous dire quelque chose. Ce face-à-face avec certaines personnes ici, je l'attendais depuis des années. J'ai lancé des défis à tout le monde. Et aujourd'hui, je relance le défi. Qu'il soit supporter, qu'il soit ancien joueur, qu'il soit ancien dirigeant, celui qui a des preuves contre Mouloud Aibout, il dit, moi si je suis venu, et cette personne n'est pas venue, parce que je sais ce que je vaux, quant à la rumeur, Nordine Sadi, quand il était entraîneur, j'ai vendu ma voiture, ma Mercedes, parce qu'on a refusé de me donner l'argent du transfert de Saïb, ou Haoulik, le transfert de Saïb. Haoulik, la géocère, Haoulik. Qui a été pris par l'autre président, pas toi. 200 000 francs. 200 000 francs, et voilà la personne, Haoulik contrat, Haoulik le signe de la géocère. Et encore, Mouloud Aibout, c'est un voleur, c'est un escroc. Le deuxième mensonge, il dit que les 200 000 francs qui ont été récupérés de la JOCR n'ont pas pu être déposés à Tizi Ouzou dans le compte de la JSK parce que la JSK ne disposait pas de compte en devise. Non, monsieur, la JSK avait un compte devise et un compte dinar à la BNA de Tizi Ouzou. Justificatif à l'appui. Vous dites, vous avez été chargé par l'ancien président de récupérer une certaine somme évaluée à peu près à 106 000 francs français. Et que le reste de ce montant, vous avez acheté des équipements pour la finale de 1992 contre Schlieff. Comment pouvez-vous expliquer à l'opinion publique, comment pouvez-vous justifier à l'opinion publique que vous partez en 1994 à Marseille pour récupérer de l'argent et payer des équipements d'une équipe qui a joué en 80, d'une finale qui a été jouée en 92, alors que Saïb lui-même faisait encore partie de cette équipe de la JSK. Il a joué, preuve à l'appui encore, vidéo à l'appui. يعني كانت عبارة على حملات ومحاولات من الفريقين سواء من أولمبي شلف أو شبيبة القبائل وفي الأخير اختارت الكأس شبيبة القبائل ربما تختار أولمبي شلف في فرصة أخرى إن شاء الله. alors encore une fois vous ne pourrez jamais mais alors jamais arriver à salir ma personne. moi je suis un homme intègre honnête et sincère. Je ne suis pas venu à la JSK pour détourner de l'argent. Les documents, le transfert de Moussa Saïb, il dit que Saïb, بندي صردي ومعنا ذي تزوارا قيرو ناسن نخدم من ستاج بروبوزي ان ستاج اكل لي زيكيب ما اكل لي بالون نيني نانا سلام الا كنا اخلي دي سبيس اقل كنا سوالي من الدوكيما كنا اخلي دي سبيس اشو اريد دوموندي لي سبيس
خاطر زران بلي كاد روحل زران بلي كلات لي زيليكسيون ولا لاسومبلي زران الاخر دايمين خدمن انا كنروح انا عمق انا نقلو انا نقلو شوشان ساعتي شوشان ساعتي شتوها بون بون صوفي حتى انا سمعتن الخدايم بوكات يحملي لا جياسكا Vous dites, M. Aïboud n'était pas président de la JSK. Je vous donne encore la preuve que j'étais effectivement président. C'est moi qui me suis déplacé à Saint-Étienne avec des témoins pour pouvoir régler la facture de ce stage. Pouvez-vous nous dire pourquoi, entre 92, quand vous avez récupéré le chèque, et 94, quand vous avez été récupéré la différence à Marseille, pouvez-vous nous expliquer qu'entre 92 et 93, il y avait un autre président qui s'appelle Mouloud Aïboud. Pourquoi cet argent-là n'a pas été remis au club? Parce que tout simplement, vous avez préparé un coup, magistralement préparé par vos acolytes, pour pouvoir me destituer et récupérer cet argent. C'est dans ce sens que vous avez fait ça. Vous avez demandé à l'ancien président de garder cet argent en attendant de revenir au pouvoir. Et c'est ce que vous avez fait, puisque juste après que je sois parti, vous avez récupéré cet argent. Autre mensonge, où il dit qu'une partie de cet argent a été réservée pour l'achat des équipements de Diarik, qui n'ont rien à voir avec les équipements précédemment de la Coupe d'Algérie 92. Nous avons reçu à l'époque une correspondance de Diarik que vous verrez, que je vais vous montrer, preuve à l'appui, que Diarik n'a reçu aucun centime. Vous parlez du stage de Saint-Étienne, et vous dites vous avez payé, par un mandat, vous avez réglé la facture de Saint-Étienne. Vous pensez, sincèrement, mener en bateau l'opinion publique et les supporters de la JSK en général. Vous pensez que vous pouvez les mener en bateau parce que la JSK peut quitter un stage, un hôtel, sans pouvoir régler la facture. Alors qu'il y a des dirigeants, vous pensez que la JSK est une équipe de quartier. La JSK, il y avait des dirigeants sur place, il y avait des entraîneurs, il y avait des joueurs. Vous pensez que toute cette délégation pouvait quitter l'hôtel sans qu'il n'y ait personne qui puisse leur réclamer de régler la facture. Vous dites que vous avez reçu un appel du consul qui vous a dit « Ebaliko ». C'est grave ce que vous dites. Pour sauver votre peau et la peau de vos acolytes, vous tenez des propos pareils. Le consul lui-même, effectivement, il a appelé la JSK, effectivement. Parce qu'il n'a pas appelé pour l'histoire de Aïboud, qui n'a pas réglé la facture. Il a appelé pour vous dire, je viens de recevoir une note de la préfecture de ne plus vous autoriser à remettre les pieds à Saint-Étienne. D'ailleurs, c'est pour ça que vous n'avez plus remis les pieds depuis ce jour, vous êtes parti. Après, vous partez au Maroc. Parce que ils ont pris en flagrant délit deux joueurs qui ont volé des baskets, des chaussures dans un monoprix. Vous avez humilié la JSK et vous avez humilié l'Algérie. C'est comme ça que le consul a été convoqué pour lui dire « Cette équipe-là, nous ne la voulons plus à Saint-Étienne. » L'homme est l'un à Fouchen. Vous
Vous dites que Aïboud n'a rien apporté à la JSK, ni en tant que joueur, ni en tant que dirigeant. Vous dites même qu'il n'a jamais été gestionnaire pour votre gouverne. Normalement, je n'ai même pas le droit de le dire. Mais là, je suis obligé de vous répondre directement. Monsieur Aïboud a joué 20 ans comme joueur. Monsieur Aïboud a eu 15 titres, 15 ou 16 titres. 7 fois champion d'Algérie comme joueur. Doublé avec la JSK en 1976, avec la Coupe d'Algérie. Capitaine d'équipe pendant 8 ans. Un carton jaune pendant toute ma carrière de défenseur. Je précise, de défenseur. Une Coupe d'Afrique en tant que capitaine. Une Super Coupe d'Afrique. Entraîneur adjoint avec le duo Zivotko Khalif. J'ai gagné le doublé 86, j'étais adjoint, et un autre championnat en 88. En tant que dirigeant, pour votre gouvernement, j'étais vice-président de l'illustre, je dis bien l'illustre président, Feu Belkacem Boussad. Et j'ai gagné un championnat avec lui et une Coupe d'Afrique en 90 à Lusaka. Dedek El Mouloud, c'est le joueur le plus capé de l'histoire de la JSK. 470 matchs. Mais, c'est Adel Haq. Je n'ai rien apporté. Mais tout au moins, vous reconnaissez que je n'ai rien apporté non plus. Mais Kounoué, vous n'avez rien apporté. Et vous avez tout emporté. Vous dites, mais chemin. Tu as les milliardaires. À Fouzagoun JSK. Mais de Dakil Mouloud, mais elle était Knilla. Mais elle était Mzi. À Khatar Meshid et Mekwar. Ce n'est pas un voleur. De Dakil Mouloud, quand il était président de la JSK, il est parti en mission avec la JSK en Côte d'Ivoire. Nous avons pris des frais de mission. Grandi Sordien, il a resté de l'argent des frais de mission. Monsieur Aïboud les a remis à la fédération. Justificatif à l'appui. Parce que Mouloud Aïboud est à l'Al-Haram. وكان يدير من الشعب يدير من الجاهليه يدير من بوكادي موثن عرفت مرتاكي ما تكون وين مقرس عندها الصوت من لاجياسكا Vous dites que Mouloud Aïboud a été toujours un demandeur d'emploi. À ma connaissance, demander un emploi, c'est noble, parce que c'est la sueur du front, c'est un argent halal. Par contre, Kounoué, la JSK, c'est votre propriété. Vous tapez directement à la caisse. Pour une première année où vous êtes venu, vous vous êtes tapé 200 000 francs français. Donc, tout ça, j'aimerais bien savoir qu'est-ce que vous avez fait avec presque 700 à 800 milliards que vous avez dépensés en 24 ans, les supporters voudraient bien savoir où est passé cet argent. Parce que vous n'avez laissé ni un bien, ni vous avez construit quelque chose, ni vous avez acheté quelque chose au nom de la JSK. Tout ce que la JSK possède, c'est le cercle, il date des années 70, c'est le terrain, vous n'avez même pas placé une brique, C'est la bâtisse pour les joueurs, pour les faire loger, pour les faire nourrir. Vous n'avez rien laissé. Donc, nous sommes en droit de vous demander
de nous ramener les bilans pour que les supporters sachent où sont passés tout cet argent, où est-ce qu'il est passé, où est-ce qu'il a été enfloué, où est-ce qu'il a été mis, où est-ce qu'il a été dispatché, où est-ce qu'il a été distribué. Vous dites également que Mouled Aïboud a pris un appartement et un local et que si ce n'était pas la JSK, il ne l'aurait jamais pris. Pour votre information, tous les joueurs de l'époque qui se sont sacrifiés pour la JSK ont été récompensés au même titre que Mouled Aïboud, avec des appartements et des locaux. Par contre, vous-même et tous vos acolytes, vos amis, je veux bien savoir, et les supporters bien entendu, de nous donner votre patrimoine avant de rentrer à la JSK, entre le moment où vous êtes rentré à la JSK et aujourd'hui. Et on verra qui s'est enrichi sur le dos de la JSK. On verra bien, les gens vont voir qui c'est qui a pris des biens, des terrains, des logements à Tizi Ouzou, à Boumerdès, à Alger, à Oran. Vous allez voir qui c'est qui a pris sur le dos de la JSK, qui c'est qui s'est enrichi sur le dos de la JSK. Si c'est Mouled Aïboud, ou laissez vous-même. Tout au moins. Pour tout ce qu'on a sacrifié pour la JSK, et nous lui avons donné la grandeur qu'elle a aujourd'hui. Nous ne méritons pas uniquement un local et un appartement. Nous méritons plus. Mais les gens qui ont profité de ce travail, de ce sacrifice de tous les anciens joueurs, et c'est vous-même qui avez tiré profit. Et pour cacher tout ça, vous sortez des commérages de vieilles, des rumeurs pour salir les gens qui ont servi et qui ont donné la grandeur et le prestige de ce grand club. Vous dites pourquoi Kolli, Koufi ne parlent pas, ne disent rien du tout. Est-ce qu'un jour, vous avez sollicité tous les anciens, la première génération? Est-ce qu'un jour, vous avez aidé quelqu'un parmi eux? Est-ce qu'un jour, vous avez organisé un jubilé pour quelqu'un d'entre eux? Monsieur Aïboud, quand il est venu, parce que Kolli et Koufi, c'est deux anciens ex-coéquipiers, non. Moi, Aïboud, quand il est venu à la JSK, la première chose à laquelle j'ai pensé, c'est d'honorer à chaque match à Tizi Ouzou, d'honorer les anciens joueurs. C'est une idée de Mouled Aïboud. Donc j'ai honoré les anciens joueurs, un par un. Et j'ai commencé par la première génération, et Koufi a été honoré. Dries Kolli, il a refusé pour des raisons personnelles, parce qu'il se déplace beaucoup en ce moment en France. Et tous les autres anciens, les Ali Bellahsen, les Jizarat al-Hamarbi, tout le monde. Et la liste est longue, et j'avais encore d'autres noms, encore d'anciens joueurs à honorer, s'il n'y avait pas cette histoire de huis clos et toutes ces histoires de matchs à huis clos. Donc Mouled Aïboud a toujours considéré, a toujours respecté les anciens. J'étais très proche. Aujourd'hui, vous citez leur nom pour montrer aux gens, pour dire Blik, pourquoi Koufi et Kolli ne parlent pas. Parce que Kolli et Koufi, est-ce qu'un jour vous les avez attaqués? Moi, je vous ai répondu, parce que vous m'avez attaqué, vous m'avez accusé de mensonge. Eux, vous ne les avez pas attaqués. Pourquoi voulez-vous qu'ils parlent alors que vous ne les avez pas touchés, vous ne les avez pas accusés? Moi, vous m'avez accusé. C'est pour ça que je réponds. Et en répondant, je vous l'ai dit et je vous le répète. Je ne vous lâcherai pas. Pour justifier le coup d'État qu'on m'a fait en 93 pour me destituer, vous dites que Mouled Aïboud, Youssad Gourna, Renéna, Dakaroui ou Zafardas, Ouzmer Gharan, donc Adroha. Et quel mensonge! Tous les membres de l'Assemblée générale étaient présents. Nous sommes venus pour présenter le bilan
positif. Puisqu'on a terminé troisième au championnat. Vous avez fait signer une pétition par tous les joueurs pour demander le départ de cette direction. Cette pétition m'a été remise par le capitaine de l'équipe de l'époque, Rachid Attin, que moi-même, je n'avais pas voulu lire et que j'ai remis au DGS de l'époque qui s'appelle Majid Charouak. Tous les membres de l'Assemblée générale peuvent témoigner. C'est un carré. Vous dites également que les dirigeants de la JSK de l'époque, et vous avez cité des noms, sont partis voir le directeur général de Profileur de l'époque pour lui demander des salaires. Pour votre gouvernement, à l'époque, Profileur a exigé à ce que nous donnions la liste des salariés, qu'ils soient joueurs, staff technique et le staff médical, bien entendu. Nous avons établi la liste, nom, prénom, le montant, et le numéro de compte, exigé par le directeur général. Je vous défie, encore une fois, de ramener le bilan 93, mon bilan. Si vous trouvez trace d'un quelconque dirigeant avec un salaire, je vous défie. Et si vous pensez que la gestion de Profileur, c'est comme votre gestion, détrompez-vous. Ces gens-là, à l'époque et jusqu'à aujourd'hui, le PDG en question dont vous parlez a toujours travaillé dans la transparence. Et c'est ce qui justifie aujourd'hui sa réussite. Et ce qui vous fait mal aujourd'hui, ce qui vous a toujours rendu malade, c'est qu'à l'époque, justement, où j'étais président, il était sponsor de la JSK. Et maintenant que je suis revenu, il revient aux affaires de la JSK. C'est ça qui vous dérange. C'est rien d'autre. C'est ça qui vous rend malade. De tous les points que vous avez soulevés et où vous m'avez accusé, je vous ai répondu. Le dernier point concerne le président sortant. Vous venez de dire ça y est, s'il avait quelque chose contre Mouled Aïboud. وكي دي تشقالك تشيني ادي روح نتسا مي كوم يزرى بلي كي ياريا يزرى يلسي كي ناريا كونتر مولو دايب دونك vous avez été envoyé et vous vous êtes fait piéger. Vous vous êtes fait piéger. Tout ce que vous avez avancé, c'est du faux, mensonge sur mensonge. Et je viens de vous en donner la preuve. Le canil de Kélassan, un mou supporter né de Hadran, un migal de Guyoukaï Hadran. Le canil de Kélassan, Fili. Où sera tu n'as pas un de ça? Il n'y a pas de mettre le loup-tour de Nusara. Zavridour du Fara. Le canil de Kélassan. سام لي بروف اكلا كنت جميين تيقطيضين اتش مكسوم يو اذا بلي درتو فمالا الساقي صحاب العصابه كون وي
تبغى ما تسمسم تشكرب وين داير لا وركاس دي تموت القبايل الا تذكر مسخمير سمسمس خاطر كون وين ماشي داير كازن وزما ما تحمل مركزن خاطر ماشي داير كازن هذا هو دينير بور اون ديرنيير فوا بور اون ديرنيير فوا بور اون ديرنيير فوا Retirez-vous et taisez-vous. Alors, pour conclure, c'est de dire que Mouloud Aïboud yoga de Esselwa Yakdi. Il faut que tu aies un head. Ou maintenant, tu es harash. Ou il y a des personnes ici, qui sont des personnes كاين لو تشكوى الغارة كاين كثر ما وثا غادي وثا شي فاشني كثر غادي شي فاشن بويا إيه ميكا بيشي كوم سا جي أنكور دوطر دوشي جي دي فيديو بروف على بي إل دي دون جون فيديو كو لو بريزيدون ديشو بريزيدون دو لا ريبوبليك ديشو a remis un chèque de 200 000 euros au défunt Ebosse. Ramenez-nous le relevé bancaire, l'ordre de virement, pour que les gens sachent, les supporters sachent que cet argent-là a été remis effectivement à feu Ebosse. Je reviendrai sur le dossier Khalifa. Ou certains journaleux ont été complices et complaisants parce que ils ont bénéficié des largesses du président pour s'attaquer à Mouloud Aïboud. Ils ont fait colporter des rumeurs. Ils vont se reconnaître à travers cette vidéo. Cela aussi, je ne les lâcherai pas. Donc, pour conclure, on dit qu'il y a des gens qui sont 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 des وانفنت ورفن المنس إيه هذا وندينيا سمح سيستي الحرارة ما تمسلي وشهد نص الزور ما بنت قصتهم ومجل عرور من كوني فدم وشلقوص لحظورا مشكلين À travers tout ce que j'ai dit, essayé, à travers tout ce que je viens de dénoncer, ordinaire chemin, et il y a dit d'inéro le collier, tchakot d'erf d'achat se belt. Khatar mazel ou mazel. Il y a que le tchalimem. Qui c'est qui a servi la JSK et qui c'est qui s'est servi de la JSK. Mais vous avez dit l'ouverture du capital. J'étais pour l'ouverture du capital et je le suis encore pour l'ouverture du capital. L'ouverture du capital, j'allais dire, est une obligation. Ça n'a pas été fait auparavant, alors que l'ancienne direction pouvait le faire le plus normalement du monde. Moi-même, j'avais exigé, à chaque fois que je demandais l'ouverture du capital,
mais rien n'a été fait. Donc, je maintiens encore cette histoire d'ouverture du capital. Mais, pour que l'ouverture du capital se fasse, ou pour qu'il y ait d'abord augmentation du capital, pour que ça se fasse, il faut que la situation soit pure. Parce que celui qui va venir pour investir, il ne pourra pas payer des dettes si des dettes il y a. Or, les dettes, il y en a. De l'ancienne direction, bien entendu. Donc, pour pouvoir offrir la JSK dans de très bonnes conditions aux futurs investisseurs, il va falloir lui défricher le terrain. Pour lui défricher le terrain, c'est qu'il faut ramener tous les bilans de 90 à ce jour, y compris l'actuelle direction dans laquelle je figure. Pour apurer la situation, il est tenu d'abord de revoir la situation du CSA. La situation du CSA, c'est le plus grand problème de la JSK, qui a pris en otage le club. Le CSA, il faut d'abord commencer par revoir sa composante, la composante des membres. Elle doit être composée, au vu des statuts, de tous les anciens joueurs, des anciens dirigeants, des anciens présidents et de certains authentiques, je dis bien authentiques supporters. Quitte à ce qu'il y ait un représentant ou deux représentants de chaque daïra à travers le territoire national. Une fois que le problème du CSA est réglé, nous allons passer à la SSPA pour l'augmentation du capital et, bien entendu, tout de suite après, à l'ouverture du capital. Pourquoi cette procédure? Ce n'est pas Mouloud Aïboud qui l'exige, c'est la réglementation qui l'exige. La réglementation, c'est ce qu'elle dit. Donc, pour pouvoir ouvrir le capital, il faut respecter les règles légales. Et bien entendu, c'est une manière de défricher le terrain pour un éventuel repreneur. Mais cet éventuel repreneur, il va falloir ramener les bilans. Pourquoi l'ancienne direction n'a pas procédé à l'ouverture du capital? Parce qu'ils savent pertinemment qu'il fallait ramener justement les bilans. Et comme les bilans ne sont pas conformes, ne sont pas clairs, ne sont pas nets, donc, ils ont laissé comme ça la situation. Et qui c'est qui paye dans toute cette histoire? C'est la JSK. C'est la JSK qui souffre avec ses supporters. Donc, à ce moment, il va falloir procéder à cette manière de la procédure pour pouvoir défricher le terrain pour un éventuel repreneur. Mais les bilans, qu'il va falloir ramener, donc ces bilans-là, pourquoi ils ne veulent pas les ramener? Parce que tout simplement, ils ont beaucoup de choses à cacher. À commencer par tous les transferts. Donc, nous demandons, les supporters demandent, veulent savoir où sont passés tout l'argent des transferts. Donc les joueurs transférés à l'étranger. C'est l'ancienne direction qui mentionne dans toutes ses interventions, à commencer par le premier transfert, Meddan, Saïb, Djahnet, Bezaz, Yahya Sherif, Dabo, Malo, tous ces transferts-là veulent savoir. Ils veulent savoir comment que ça se passe. Y compris
puisque vous n'arrêtez pas de le demander dans les réseaux sociaux un peu partout, y compris ceux de Chetti et de Bokhonchouch, de la JSK actuelle, de la direction actuelle. Donc, tout sera clair, dans la transparence la plus totale, pour que cette histoire de gestion de club aussi prestigieux que la JSK soit nette et claire. Tout se fera dans la transparence. Cette vidéo, donc je vous dis tout simplement, j'ai répondu aux accusations, on a cité mon nom, donc j'ai répondu en tant que personne, en tant que Mouloud Aiboud, et dorénavant, je dis bien dorénavant, toute personne qui citera mon nom, qui portera des accusations graves à mon insu, je le défoncerai. Et j'irai directement en justice. Je ne l'ai jamais fait, jamais j'ai été en justice, jamais j'ai attaqué quelqu'un en justice, jamais j'ai déposé plainte, jamais j'ai emmené la JSK en justice alors que j'ai été directement accusé et directement concerné par cette histoire de l'affaire Saïd. Mais je n'ai jamais été en justice parce que pour moi, la meilleure justice, le meilleur tribunal, c'est les supporters de la JSK. Ten Mertenouen, Artoufat, Inch'Allah.